Чӑваш Ене Донецкпа Луганск халӑх республикисенчен тарса килнӗ ҫынсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл шутра сывлӑхӗсене те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Вега социаллӑ центрта хӳтлӗх тупнисене, сӑмахран, Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабӗн хастарӗсем тӳлевсӗр куҫлӑхсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли Вега центрта Донбасран куҫса килнӗ 86 ҫын вӑхӑтлӑх хӳтлӗх тупнӑ. Вӑл шутра ачасем, ҫамрӑксем, аслӑ ӑрурисем. Вӗсем валли кунта хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ, медицина енчен те пулӑшу кӳреҫҫӗ. Эпир вӗсене сӑнаса тӑратпӑр, пӑхса тӑратпӑр. Врач пӗрмай тӗрӗслесе тӑрать. Районный больницӑна консультацине яратпӑр эпир вӗсене. Халь нумаях пулмасть ӗнтӗ Куҫ тухтӑрсем килсе куҫ тӗрӗслерӗҫ вӗсене. Кама кирлӗ, пурне те рецептсем ҫырса карӗҫ. Куҫ чирӗпе аптӑракансем нумаях мар, анчах та япӑх куракансем нумай. Халӑх фрончӗн регионти штабӗн хастарӗсем вӗсене куҫлӑхсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Юлия Власова Мариупольтен тарса килнӗ. Вӑл куҫ япӑх курнипе аптрать. Пӗчӗк чухне ӑна операци те тунӑ пулнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗ куҫлӑхпа тивӗҫтернӗшӗн питӗ хӗпӗртенӗ, ҫӑмӑлтарах пуласса шанать. Валерий Губин та ҫӗнӗ куҫлӑхлӑ пулчӗ. Хаҫат-журнал пӗр йывӑрлӑхсӑр вулӑп, тет вӑл. Халӑх фрончӗн хастарӗсем пурӗ 21 ҫынна пулӑшрӗҫ. Сербинче вырнаҫнӑ оптика фирмипе ҫыхӑнса вӗсем пулӑшу пачӗҫ. Вӗсен укҫипе хатӗрленӗ Раҫҫейпе 5000 таран куҫлӑх хатӗрленӗ. Пире Чӑваш регионне 300 куҫлӑх ҫитнӗ. Ку хисепе ӳстерме те пултаратпӑр. Кирлӗ пулсассӑн пире пирӗн партнерсем шантарчӗҫ. 300-тен нумайрах куҫлӑх та пама пултараҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ пӗтӗмпех Ҫӗнтерӳ валли проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Раҫҫей халӑх фрончӗ хастарӗсем йывӑрлӑха лекнисене малашне те май килнӗ таран пулӑшсах тӑрӑпӑр теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.